Ezi hagu ziyabulala, ezi hagu zinobungozi, ezi hagu zizingela igazi, ezi hagu zidikiwe kwaye ezi hagu ziyaboyisa. Zininzi iihagu ezaxhelwayo kweli hlabathi kuba abantu befuna inyama. Ezincinci iihagu zibonile oomama, oobhuti noosisi bazo benqunqa zijongile. Kudala zibona igazi lezinye iihagu zisazi ukuba nazo ngenye imini nazo zizolandela. Kwezi mini zangoku zidikiwe, sezibulala kwasamntu ezimbona ephethe imela, kwasamntu osondela kuzo kwaye ziqwenga nalo uzijonga ngqo emehlweni. Masikhe sibone ukuba abahlali baphila njani nezi hagu zinje. Ndizibulisele kwababukeli kwezi ndaba zophukayo niziphathelwa nguStevie J. Ndizibulisele nakuwe mama ondizalayo. Ntombi yasema. Stevie J ufuna iindaba ezi. Okay, iindaba zanamhlanje zihamba ngolu hlobo. Dear Stevie J, I really enjoyed the time we spent together yesterday. I didn't think you will make it to the 20th round when you ate my... Okay, kwamavuso kubhubhe abantu abayi-50 kule ntsasa yanamhlanje. Babulewe ziihagu. Ezi hagu zibulala nantoni na esondela kuzo. Kuthiwa ezi hagu azifuni nabani na umntu ophethe isixhobo okanye zizawuqonda ngqo kuwe. Masive intatheli yethu ithini ngalo mba. Ndizikhulele ndizibulisele kwababukeli nakuwe Steve. Ezi hagu ziyabaqangulula abahlali bakwamavuso kakubi ndikuxelele. Lo usecaleni kwam umhlali ojike emqaleni wezi hagu uSigaqa Soleni. Hola hoshi babukeli. Hey, nanku uSigaqa evela eTVini ethetha ngehagu. Nankuya eveze igate eTVini. Khawutsho ujike njani emqaleni wezi hagu? Jonga sister, ndinguSigaqa mna. Andiginyeki mna. Cha ezi hagu zindiginyele umqayito wawo. Hayibo umqayito ufile. Thenga omnye kaloku. Ngu-Archus wam lo ndizamthenga njani? Uphambene. Uxolo. Uyazibonela ke mbukeli. Back to the studio. Thandwa sam, andikuva khwaza. Babana baStevie thumela ifoni. Ihagu. Ngenethabe yakho. Son, cimela ukhamera. Nalapha ezi hagu zingcwele ngolu hlobo. Ziyabulala ezi hagu, hayi nje kancinci. Hayi zibulala neenkomo. Ezi hagu zalapho uzothi uyazixhela zisuke zixhele wena. Nakwela cala mose zenza loo nto. Yini umqwayito bawo engumqwayito kwayena? Zezaphi ezi hagu? Zezasegwadana. Uginyiwe umqwayito. Zezasegwadana? Ewe. Kutheni zinje ngoku? Kaloku kwakukho omnye umfundisi wayefuna ihagu eza kuxhelwa ecaweni. Abahlali bamxelela ukuba ihagu zifumaneka eGwadana. Kuthiwa lo mfundisi wayibhusta ngosuke kuvele imela epokothweni. Kaloku zidikiwe ubona ezinye ihagu zixhelwa. Ngoku zi-on strike. Itsho uphinde Dennis. Sezibulala kwanto ngoku ehambayo. Zigcuza neemoto ziqwangqulule kwasanto. Amapolisa atsho ancame ngemipi wayo. Ziginya nezo bullet kwaye ziqonde kuwo. 2500 yabantu apha eKasi abafele ezitoilet zithi gqinga phantsi. Ndiyazoyika ezi hagu. Azihleki ezi hagu. Umqwayito uginyiwe. Ashekeli phuma zodwa asibambeki owayityini nalelali phume yodwa ayiqheleki sinethimu ezininzi ziwina zonke aziluzi umnandi life walelali kodwa icrime ayifuneki nasebusuku akulaleki namaxhego atshayiwe adliphola sathi chilisi bangumqina beko wiki ndiye ibhawana le track yenza ndifumane nefensi.